Бусалба а волуш, Делан лай, оцу дуьненах ша дӀахедаш волчу хенахь, эхартана ша тӀевирзина волчу хенахь, леш волу хан ю-кх иза. نزل إليه ملائكة من السماء, стигалара маликаш охьадуьссу цунна. بيض الوجوه, кӀай юьхьаш йолуш, كأن وجوههم الشمس, малх санна ю-кх церан юьхьаш. معهم كفن من أكفان الجنة. Цаьргахь ялсаманин чу марчонашех марчо хуьлу цаьргахь. وحنوط من حنوط الجنة. Стаг марчо дӀахьарчучу хенахь, хаза хьожогӀуш йолу хӀума туху цунна, и кафур, оцу тайп-тайпана хаза хьожогӀуш йолу Ӏатарш туху цунна. Ялсаманин чуьра хаза хьожогӀуш йолу хӀуманаш а, марчонна тухуш долу хӀуманаш а ялсаманин чуьра хир ю цаьрга боху. حتى يجلسوا منه مد البصر. И маликаш охьаховша, или са ара долуш волу стагана, цунна бӀаьргана нахаро лоцуш йолу меттиг оццул гена охьаховша уьш. ثم يجيء ملك الموت. ХьадоагӀа са оьцуш долу малик хьадоагӀа. حتى يجلس عند رأسه. Оцу леш волу стагана коьрта йисте охьахов иза. فيقول, цо олу боху: اخرجي أيتها النفس المطمئنة. Арадала, хӀай паргӀат долу са. ПаргӀат долу са, Фаджр сурат чохь деана ду-кх иза, Ӏеламнаха аьлла, Дела хьехош дуьнен чохь долуш паргӀат хилла долу, ийман диллинчул тӀаьхьа паргӀат даьлла долу, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ялсамане хьайна кечйина долу хӀума цунна сатуьйсуш паргӀат даьлла долу са. Ӏамал еш хилла долу са ду-кх иза. Цундела паргӀат долу хӀай са, арадала. اخرجي إلى مغفرة من الله ورضوان. Арадала Делан къинхетаме. Арадала АллахӀ хьуна реза хиларе, арадала аьлла. Хьо арадала, арадаьллачул тӀаьхьа АллахӀ хьуна гечдийр ду хьуна, и хьуна реза а хир ву хьуна. فتخرج تسيل كما تسيل القطرة من في السقاء. И атта арадийр ма ду и са, вай цхьа кхаби чуьра хи охьадуттучу хенахь, хи атта ара муха долу оцу кхабан чуьра? Иштта, кхаба елахь, кӀудал елахь, цу чуьра иштта арадолу-кх, иштта атта арадийр ду цуьнан са боху. فيأخذها, тӀаккха оцу маликул мовто и са хьаоьций, فإذا أخذها لم يدعوها في يده طرفة عين حتى يأخذوها. БӀаьрг нахара тухучу заман чохь цунна буйнахь ца дуьту боху оцу вукху маликаша. И са дӀадига даьхкина долу маликаш. Сихха цуьнгара хьаоьцу цара иза. فيجعلوها في ذلك الكفن. Оцу ялсамани чуьра деана долу марчо дуй, цу юкъе дӀахьарчдо цара и боху. وفي ذلك الحنوط. И хаза хьожогӀуш йолу хӀума ярий? Оцу марчо тӀетухуш, цу юкъе, и тӀетуху цара сиха цунна боху, цу юкъе хьарчдо цара и. ويخرج منها كأطيب نفحة مسك وجدت على وجه الأرض. ТӀаккха оцу санах, оцу шен марчонна юкъа дӀахьарчийначу хенахь, цара хаза хьожогӀуш хӀума тӀетоьхначул тӀаьхьа, оцу дуьнен чохь уггар йогӀуш хилла йолу хаза хьожий, миск хаза хьожий, иштта хаза хьожа йогӀу цунах боху. فيصعدون بها, тӀаккха стигала хьаладовлу и маликаш и са а оьций, فلا يمرون بها على ملأ من الملائكة إلا قالوا. Маликаш дуьхьал кхета царна стигала хьаладовлучу хенахь. Цхьа а малик тӀех ма ца долу царна, إلا قالوا, шаьш олуш бен: ما هذا الروح الطيب؟ Хьенан ду техьа и хаза долу, и дика долу са хьенан ду техьа? فيقولون, цунна жоп ло: فلان ابن فلان, хьенех кӀант хьенех ву хьуна, я, بأحسن أسمائه التي كانوا يسمونه بها في الدنيا. Дуьнен чохь уггар цунна хаза йоккхуш йолу цӀе яц, оцу цӀерашца и цӀераш йоккху цара боху. Иштта оцу цӀерашца кхойкху цара иза. حتى ينتهوا به إلى السماء الدنيا. Оцу дуьненан стигала чекхйолучу хенахь цига дӀакхочу уьш, فيستفتحون له. ТӀаккха шолгӀа стигала юй, цига хьалабовла, цара неӀ туху цара шена хьаелла олий. فيفتح له. ШолгӀа стигала неӀарш хьайоьллу царна. فيشيعه من من كل سماء مقربوها إلى السماء التي تليها. Юха шолгӀа стигала чохь долу маликаш и дӀакхето, и са дуй, и са эцна доьлхуш маликаш дӀакхетадо цара иза, шен дехьа йолу, шен тӀехула стигала тӀекхаччалц. حتى ينتهى بها إلى السماء السابعة. ВорхӀ стигала тӀекхаччалц. فيقول الله عز وجل, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла олу: вай шуна, эцу меттехь вайн уже, вай деллачул тӀаьхьа АллахӀан мулкал, АллахӀан Элал уже гуш ду хьуна цигахь. Дуьнен чохь вай тешаш ду цунах, амма эхартахь вай тешаш волчун, тешаш волчу массарна хьагур ду иза шена. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла олу боху: اكتبوا كتاب عبدي في عليين. Сан лайн жайна дуй, диканиг, вониг тӀехь яздина долу жайна иза, и дӀадуьллийла аша Ӏиллийин олуш йолу меттигехь. Ӏиллийина лекхахь ю боху иза. Массо а стигала лекхахь ю иза. Вочеран жайна, «وما أدراك ما عليون» бохуш, Суратул МутӀаффифин чохь ду-кх, хьуна хӀун хуур ду, Ӏиллийюн хӀун ю? «كتاب مرقوم», иштта диканаш Ӏамалш дӀаяздеш долу, дикачу Ӏамалш дӀаяздеш долу жайна ду-кх. ТӀаккха вочерниг сиджжин ду. Ва тӀаккха Ӏиллийюн меттиге дӀаязъе цунна, дӀадилла цунна жайна. «وأعيدوه إلى الأرض», латта юха а виги аьлла. «وأعيدوه إلى الأرض», латта юха виги иза. «فإني منها خلقتهم», ас латтах ас кхоьллина бу уьш, «وفيها أعيدهم», ас латтах уьш гӀур болуш бу, «ومنها أخرجهم تارة أخرى», ас латтара ша уьш юха а гӀовта а бийр болуш бу. Ша аьлла ду иза, цундела латте дӀало и аьлла. Иса. قال, тӀаккха пайхамарца элира боху, «فتعاد روحه», тӀаккха оцу латте, цуьнан са юха, латте юхалур ду. «فيأتيه ملكان», ши малик хьадогӀур ду цунна. «فيجلسانه», охьахаур ву цара иза каш чохь. «فيقولان له», цуьнга эр ду цара: «من ربك؟» аьлла, мила ву хьан Дела аьлла. «فيقول», цо жоп лур ду: «ربي الله عز وجل», сан Дела АллахӀ ву-кх аьлла. «فيقولان له», цу шиннан эр ду цуьнга: «ما دينك؟», хьан дин муьлха ду? «فيقول», цо жоп лур ду: «ديني الإسلام», сан дин ислам дин ду-кх аьлла. «فيقولان له», цара эр ду, цу шиммо цуьнга эр ду: «ما هذا الرجل الذي بعث فيكم؟», мила вара и стаг, шу дин дахьаш шуна ваийтина волу стаг мила вара аьлча. «فيقول», цо жоп лур ду: «هو رسول الله», иза Делан элча вара-кх аьлла. «فيقولان له», тӀаккха цу шиммо эр ду цуьнга: «وما علمك؟», мичара хаьа хьуна и шадерг аьлла. «فيقول», цо жоп лур ду: «قرأت كتاب الله فآمنت به». Делан жайна дийшира ша Къуръан, юха ийман диллира ша, тийшира ша цу жайнах. АллахӀага ийман диллира ша, жайнах тийшира ша. «وصدقت», бакъдира ша и Къуръана, и пайхамара, АллахӀа ша бакъдира ша. «فينادي مناد من السماء». Стигалара кхайкхам богӀур бу цаьрга: «أن صدق عبدي», бакълийна сан лай аьлла. «فأفرشوه من الجنة», ялсамани чуьрниг бух тасалаш цунна аьлла. «وألبسوه من الجنة», ялсамани чуьра духар тӀе а дохалаш цунна. «وافتحوا له بابا إلى الجنة», ялсамани чу, шен каш чохь волуш ялсамани чу цхьа неӀ яккхалаш цунна аьлла. ТӀаккха пайхамарс элира боху: «فيأتيه من روحها وطيبها». Оцу ялсамани чуьра паргӀато йогӀур ю цунна. Ялсамани чуьра хаза хьожа йогӀур ю цунна. «ويفسح له في قبره مد بصره». И каш шордийр ма ду цунна, бӀаьрганахаро лоцуш йолу меттиг оццул шуьйра, бӀаьрг вай дӀахьаьжча мел гина меттиг го вайна, оццул шордийр ду цунна и каш. ТӀаккха боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ويأتيه رجل حسن الوجه», тӀаккха цхьа стаг вогӀур ву цунна тӀе хаза юьхь йолуш, «حسن الثياب», хаза духар долуш, «طيب الريح», хаза хьожа йогӀуш волуш. «فيقول», цо эр ду: «أبشر بالذي يسرك», кхаъ бу хьуна, хьуна дезачунца, хьуна хазахетар долчунца кхаъ бу хьуна. «هذا يومك الذي كنت توعد», хӀара ду хьуна, хьуна хир ду аьлла де ду хьуна аьлла. «فيقول له», оцу стага эр ду цуьнга: «من أنت؟», мила ву хьо аьлла. «فوجهك الوجه يجيء بالخير», хьан юьхь цхьа дика дахьаш веанчун юьхьах ма тера ю. «فيقول», цо жоп лур ду: «أنا عملك الصالح», со хьан дика Ӏамал ю хьуна аьлла. «فيقول», тӀаккха эр ду боху цо, оцу лайно: «رب أقم الساعة», я хӀай сан Дела, сиха тӀедаийтахьа къематде, «رب أقم الساعة», сиха тӀедаийтахьа аьлла. Цо хӀунда олуш ду? Оццул шен ниӀмат каш чохь хилча, эхартахь кхин дукха хир дуй хаьа цунна шена. Хьо лечу хенахь дуьйна хаьа стагана ша са далар цунна дика хуьлий, кхидӀа дика ша дика атта хир ду цунна. «حتى أرجع إلى أهلي ومالي», сайн доьзал болчу, сайн даьхни долчу дӀагӀур вара-кх ша. Ялсамани чохь сайн доьзал болчохь, сайн даьхни, Дала хьуна делларг даьхни ма ду ялсамани чохь. Даьхни бохург ду. НиӀматаш ду-кх хьуна ялсамани чохь мел делла хӀума. ТӀаккха иштта и дика стеган са далар иштта хир ду, элира пайхамарс дийцар.